Gaymei lou thuan. Guanglou bammei, mathiuna ta Ruangmei chamna phuam pian rui thuanriulou e. Reyliangmei khou, aniu ta damcloumei Ravguangc ta daihna thuanc guay kalam ta aniu khang tingmik neimik gaymei khatni aniu khang kungsi kamei tuang ganv khou aniu khang heipui tuang mung daihna rey pangam khang aniu ta changzayloumei khang ta. Kaneimei khou rui, asei guanglou bammei thiam thau, akhatni atuang changzay pou changzay pey kaguay ta thuanc kumei ndauh e. Ruangmei chamna phuam hei kum 2017 May 13 nung Ruangmei phuam Delhi bangc khou lingthaulouna, nsuan pang liangmei khat hei Delhi NCR khou lungc bammei Ruangmei puina, pui ruhna ruina phuampi khang suamclouna, thay mak khwan sini tingkum khat khou nguanglou the. Hei lungc khou nangniw khang guang tang makmei, taanv tanglou makmei azuh ni nai bam khwan the. Kum khwan sini mathiuna ruina kuaklou bam kan de twmei lwm gay e. Kathumhmei khou ruina, neihla liangmei akhat, samei thu asei rang patlou bammei, zauhthan kariumei mung, tingmik hei nangniw rui tang mana kalumlou bammei, khatni changkuamlou bammei paan rui, khatni machuanglou, changzay pou changzay pey guay ruina, changzay chui bammei paan ruina, asei hei heikumhmei bung hei rang daihna rang mak ngam tuang e. Kumlana, nangniw ta ni Ruangmei chamna phuam biak thu ruina thuanc kumei ndauh e. Padeihmei khou ruina, asei reymei, zauhthan kariumei tingmik rang patloumei ruina Delhi khou bammei khatni kabam baih baihna lungc bammei Ruangmei zat khang neihla daic liangmei tingmik akhat khwan e twna ning e. Asei aniu king chamlou nimei latdyn, identity with a purpose. Lat bam khwan e. Mi hei nthanna aniu thay pwkhou Ruangmei zat hei ni saengthau daithau gaythau puni twna lwm e. Heina ramh makna aniu Ruangmei zat ti hei kandih meic guay khou dinc ndauhlou khang khatni dinc nthanlou khang pheykham akhat re twna ning e. Panguhmei khou ruina, asei zauhthan kariumei tingmik tiiluilou nimei guay, taanvpy phungloumei, zaylou nimei, akhatni sasualou nimei guay ta thuanc kulou rey e. Nkham liangmei khou ruina, guang dat nimei kaganv guay khou hei khang suang gay ranv dai ranv, meic thiak khou rang pat ngam khang, mathiuna rui ranv Ruangmei chamna phuam ta patlou tuang makna, machuanglou bam khwan o twna karian kaluailou dat pi tuang e. Kumna kamung hei nthuihna ta kei bam the twna lwm the. Meic guayna ru khou nchu nzakmei naimei sw kan diu. Nruangmei.